Archivo Nashonal ta eksistí 30 aña. Mi mes ta 30 aña tambe direktor. I den e 30 añanan ei m'a buska mi sa kuantu lugá. M'a pruba di presentá basta proyekto pa esakinan. Tin ku tabata mustra potenshal, pero despues sea ku falta plaka òf nan ta destiná e edifisio pa un otro kos. Den e kaso aki nos a yega akinan na 2004. Ta na momento ku nos ta tin mester di un ekspanshon pasobra na Rialto na playa el a el a kuminsá bira muchu limitá. Pero e edifisio no ta di nos. Anto semper mi ya mi deseo tabata ku nos por a yega na algu ku bo por warda e dokumentonan. Si bo Si bo wak patras mes, e documento ta un warehouse. Pero si bo bai aki tras, bo ta wak con habri di nos ta ainda. Anto e ta afecta e e ambiente, no? Pues e e ambiente, e clima mester ta full los for di stof di pafó, pero tambe e calor. Un di e tanki grandinan cu nos por richt in di tal manera. Na Hulanda nan ta trahando hopi sistema di nos ta yama nan cellen, mene feitelijk ta containersnan ku nan ta hinka den un hal, pero segun e temperatura ku mester bo ta warda kos aden. Dus e ora mi no tin nota, mene awor aki tur kos ta kombiná, mi mi film ku mi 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 potretnan. Negatiefnan tur ta práktikamente huntu ku papel. Uiteindelijk e no ta e situashon mas adekuá pa warda. I na unda ku nos ta premirando awor ekinan, e ta bai hasi shen aña ke men e mester ta bon, pasobra e ta pará riba su pia ainda. E konstrukshon tambe ta basta sólido. Semper mi a kere ku ta un tanki so e ta. Fe kaminda ta un so mi ta ta wak. Esei ta e proyekto ku a wòrdu entregá na Hulanda, ta ku e mester bira un erfgoedcenter, ku ta un sentro di herencia cultural. Den sentido cu nos no ta warda solamente archivonan, papelnan, video ke koni, pero nos ta warda tambe obhetonan.